Nyampe base camp ini langsung turun. Langsung ke terminal lagi. Iya. Sampai sini doang dia senengnya udah. Ini di base camp coy. Ayo makan. Yuk. Mau sarapan. Sarapan no, terus mau lu sarapan wisan. Belum ya? Aku gak ayu tapi Ri. Ya Allah, ayo. On. Sama kau. Hai. Habis kita sarapan, kita mau mandi. Habis mandi ke terminal lagi. Pulang lagi. Turun. Ada cabai. 12 jam perjalanan. Berapa jam? Ri, aku lemah banget. Thank you. Habis mandi itu baru kita naik. Cat, toh teman-teman. Gue mana? Mau mas? Aku mau ikutin. Aku soalnya bae. Mau ikutin soal kan? Iya. Kita habis mandi, langsung ngebakso. Habis itu langsung turun terminal. Kegiatannya makan. Makan. Lihat guys, celana baru Dari Inggris. tuh. Karena hijau. Demi mendaki. Sendalnya kok tidak Miniso. tidak adventure ya? Ini juga. Tak sesuai. Nanti kita juga jalan ke sana guys. Ayo guys, kita biar kayak trip-trip yang lain. Trip nekat, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kana berdua ya kana nasta'in dinas. Ye, udah. Semoga naik aman, turun aman, Iya. nggak ada yang ketinggalan. Semoga perjalanannya berkesan. Amin. Yeay. Yeay. Bude. Siapin duit 25 juta. Sumpah. Lah, ini naik itu Oh, iya, pikir gratis. Yeay. Nggak ngerti maksudnya, yang ngerti mereka. Itu 300 ongkos itu. 300 kemana? Ya nggak mau. Itu 3. Pak Ayu pengen Jepang asli memang. Kurang mau aku nyoba oh. Ya. Yeay. Alas? Iya. Kita beda-beda mas. Malah dinda. Cie, udah sampai puncak. Akhirnya tas ekspor ketemu juga. Akhirnya kita sampai di pos 1. Ini aja udah ngap ya. Udah ngos-ngos. Mau turun. Jangan. Di pos 1. Belum ada setengahnya, belum ada seperempatnya. Aduh. Ih, gue belum mau videoin apa-apa di sini tahu deh. Nih. Sudah siap Bunda? Berat saya.
Let's go. Wah, enggak. Baru mulai. Udah pegel. Kita mulai naik. 12.48. Baru 10 menit ngap. Astagfirullah. Gagal. Kau berhenti ngomong dong. Berhenti. Gue takut gue maju aja. Udah gendok, Bir. Allah Akbar. Gitu deh, emang ada gitu. Ponakan kamu itu. Iya, dia lebih muda daripada kita ya. Maba. Oh, tapi dia lebih suka lagi ke alam. Ih. Alam barzah. Anjir, ini mah. Abangnya tendanya masih agak basah. Hah, basah Ri? Atem. Cut. Muka dia langsung kayak gitu. Napas 2 loh. Kiu. Oh, sih gitu. Tahu? Napas 2. Lo mau foto, Din? Enggak kan? Yuk. Sih, Pak. Aman nggak? Yuk, gas. Iya. Lu nggak ada capeknya, Din? Iya, nggak ada. Sampai mana nih? Kelihatan sih energik. Masih muda kan, beda umur. Mbak mau ikut geng kita? Ya Mbak, ikut kita aja. Katanya nanti Masih muda siapa? katanya nanti ketinggalan San. Masih muda itu keluar Sunset. siapa yang termasuk muda? Kita tuh karena kita nggak ada target jamnya, jadi ya udah. Berarti ini ya tidak ada jam kerja hari Senin gitu ya? Oh, ada. Ada, Mas. Karena ada. Tapi kalau di atas ada sinyal, kerja dari atas. Wah, gila sih. Saya tuh Ada bawa loh di Banyak banget Sunset bawaannya. View. ada sinyal. Lah saya biar video call di situ. Ada ini kok. Soalnya ada. saya bawa laptop ini. Ada serius. Makanya berat. Dia tuh sebenarnya mau pulang kampung, Mas. Oh, ini konten kreator ya? Iya. Iya, jangan lupa follow. Jangan lupa subscribe TikTok juga, wah. @Adinda Suherman. Salah, coy. Dari belakang gue lebih kayak porter tuh. Bener. Kan udah bagus ya, apa sih puter. Porter. Melewati trek ini masih ada lagi tantangan nanti malam. Apa tuh? Dingin. Tolong ya, info dari mana perahu katanya pemula friendly. Aku pun capek. Ini nggak friendly. Kita yang porter. Padahal Bawaan diri kita sendiri. iya, ngap banget coy. Mending naik ke atas daripada patak banteng. Oh iya. Tangga lebih nggak friendly deh pokoknya. Pendaki-pendaki cantik. Diikutin nggak? Sudah mendekati pos 3. Udah deket kan, Din? Pos 3 udah deket kan? Tuh depan. Ya kan? Kita tidak berhenti di pos 3. Ah, pos air. Isi air nggak? Oh, ada yang mau diisi. Tadi penuhin aja. Kita nggak berhenti di pos 3 guys, karena kita udah terlalu banyak berhenti. Kita berhenti ketika pengen berhenti aja.
Habis pos 3 itu ada pos air tuh di depan. Itu ya Din, pos air Din. Buat wudhu. Isi air. Bersihkan airnya. Kayaknya bisa langsung diminum nggak? Air gunung. Bisa langsung diminum kan? Ya. Gue juga mau ngisi air, Ding. Pos air namanya cuy. Minum, Ri. Anjay. Keren. Gue kembali Ayo, berat. Bun. So, this is pasak bumi yang paling berat. Tutorial memasukkan. Coba. Dah. Kuy. Porter ya, Mbak? Keren banget mbaknya. Wih. So, tarikin kemana? Dah, Dah. aman. Let's go. Jalan. Ini siapa? Ratna Sarumpait. Namanya udah Bude Ratna Sarumpait. Cuy, ternyata habis dari pos air naik terus. Aduh, jalannya bener-bener yang naik. Belum siap ya? Tuh, Hai. Pasak bumi. miring. Mirip mau jatuh, Ri. Belum sampai. Belum sampai. Ini sejam lagi kali ya? Enggak. Bentar lagi. Kurang. Uluh. Ininya pokoknya lembab aja. Di Jakarta enggak kan? Enggak lembab sih. Kita udah berhenti yang keberapa ya, Din? 1000. Ketemu lah. Kalau nggak ketemu malah serem, Mas. Ya, rame banget, cuy. Ini udah kayak kokas. Iya, benar. Semudah itu Kita cuma baru lewat pos 3, cuy. mencari Tapi ada yang udah ngecamp di situ. Kelihatan? Apa kelihatan? Jadi dari tadi di situ ada belokannya, cuy. Oke. Kita mau ngecamp di mana sih, Din? di Palawangan aja. Kenapa nanya gua? Gua kan belum nyampe. Itu sebelah Anda, kenapa diam doang ya? Dia lelah. Sampai dia juga. Kabutnya udah naik, guys. Ini udah jam 3:30 ya, Din? Udah mau jam 4. Wow. Tuh udah naik. Ramai banget perahu weekend, apalagi habis gajian. Udah kabut nih. Yuk, naik lagi yuk. Kita istirahat dulu di Sunrise Camp. Gitu.
BCA tuh adanya di ini. Gimana Ibu Dinda? Kita mau ngecamp di mana nih? Di sini aja. Jangan. Hah? Kan kita besok melintas. Kalau dari sini terlalu ngapa-ngapan. Terus kita ngecamp di mana? Cuma lu tunggal. Kita ngecamp di mana, Bunda? Manut. Kalau mau foto tuh, yang bunga-bunga itu tuh. Bunga-bunga. Gue makan dulu aja sih, Din, capek banget. Ya udah silakan. Ini di Sunrise Camp. Loh. Kira-kira bisa 20 tenda kali ya? Ya nggak sih kalau orang nenda di sini? Ada 20 bisa nggak? Bisa. Lebih kan? Lebih nggak? Tapi kan orang pasti menghindari ini nih, akar-akar ini. Oh iya sih. Ya. Kita masih naik lagi, guys. Iya, soal besok kita mau lintas. Oh ya Allah. Wow, kita baru melewati base camp Palawangan. Mungkin di Cemoro Tunggal aja kali ya. Oh ini kali ya maksudnya yang langsung belok ke kiri. Foto sini ya. Biarin jadi. Udah ada camping di situ. Mau camping di situ, Bun? Sembare. Ke atas lagi. Kalian harus lihat pemandangannya. Ini belum sampai puncak tapi lihat pemandangannya. Gunung. Itu gunung apa ya, Din? Gunung Aqua. Tuh, udah ketutup awan. Laut tanaman keren banget. Yuk. Wah. Aduh. Masa? Cakep banget ya, guys. Wow, subhanallah. Ini video, guys. Lautan awan di belakang kita. Ini aja belum sampai puncak ya. Ini aku masukin. Kotor udah baju lu. Fari Ikmalian. Udah ya. Sampai ujung ya. Oh iya, maaf. 1, 2, 3. Sampai akhirnya. Mau potret. Din, Hai. camping di situ. Iya. Udah bisa ya bikin tenda. Ih, ini sampah siapa? Iu. Dan iya iu. Hai. Akhirnya kita udah sampai di camp. Cemoro Tunggal. Iya, sebenarnya masih ada camp area terus puncak. Tapi cuma selisih. Ini kan 2530 mdpl. Yang paling atas tuh 2590, selisih dikit sih. Tapi kita udah di sini aja. Pemandangannya juga udah bagus. Kok dia dingin banget ya? Habis dicuci. Akhirnya sampai juga. Capek nggak, Bun? Belum capek. Si Dinda mah nggak ada capeknya. Si Dinda mah. Langsung turun apa? Besok ya, besok ya. We made it. Kan gue emang kayak gitu kan suka gini-gini. Bagus. Boleh lihat di sini. Walaupun Bagus tuh. ramai orang. Aku tidak akan melupakan ini. Berbabu yuk. Udah lah, Oktober akhir doang kok. Ini kan September ya? Yes. Oktober boleh sih. Minggu kedua ya, Rih ya? Oktober minggu kedua, Rih. Yuk. Hujan gak ya, Rih? Jangan dari sekarang deh, buktinya kayak gitu.
dalam tenda ya bunda. Langsung badok ya. Kuli. Semuanya. Ntar malam sesinya mie. Kita udah di dalam tenda, seru banget guys. Kok nggak seru sih kamu? Dipulang lapar soalnya. Kita udah ditata matrasnya juga, udah tinggal tidur. Kaki gue udah ngurih. Iya, tinggal istirahatin, bukan tinggal tidur. Kayak apa teman-teman? Ya apa? Kok ya capek banget kan? Bener begini ya. Harus banget gitu ya. Robek aja ya. Enak guys. Mantuliti manjalita. Enggak aku pakein sambal pokoknya. Aku pada moncor. Ada apa lagi sih? Udah ya? Kita langsung makan. Ngetes laptop. Di sini tuh makan enak, tidur enak. Karena capek. Yang nggak enak tuh jalan kesininya guys. Kita Aman-aman. Patak bandeng. Laptopku aman guys. Alhamdulillah. Keren. Ini tadi sesuai permintaan kamu kan Bude? HP kalian bukan sama ya? Sama. Emang gitu. Ya, aku buang. Ini aku buang. Oh, kita cuma makan. Camping isinya makan. Lihat lampunya. Wow, campinger sekali, adventure. Pakai HP Xiaomi. Modal. Bagus banget ya. Segitu lewat. Wow. Jadi ada insiden kebakaran guys. Aku gali sih. Karena gue nggak pernah mana nyewa. Seru banget. Bilangnya gimana nih coba lu? Tadi kita habis sholat di outdoor tuh kenanya. Oh my god. Sholat with a view, tapi dingin banget. Sebelum sholat lo tahu kita pipis. Ditunjukin. Tadabur alam din. Iya tuh lihat atas. Langitnya kelihatan gak sih? Bintang semua guys. Bulan. Ini sih udah gak kelihatan ya. Ini jam 10 malam. Harusnya mah orang tidur ya. Wah tadi tidur. Bangun. Aduh terabot. Coy, keterangan guys. Maaf. Nah sampai bunyi gitu. Jago. Sekarang udah jago dia. Keren banget lu. Nah kita bikin kopi. Gelas tuh mana din? Manual banget guys, langsung Kok gelas. gelasnya aja baru beli? Kan kita bikin good day apa nih? Apa sih? Mocha. Bukan, ini logo apa? Pentol. Pentol ya pentol. Oh, mana baru datang? Itu tenda kita. Ini tenda kita. Bintang ya nggak kelihatan sama aja. Bulan mana bulan? Nah, dingin banget guys. Yang nggak pakai vest ini nih. Oh sholat, akhirnya keluar. Akhirnya keluar. Ih, kenapa mau kenanya begini? Gimana rasanya sholat with the view? Enak ya, sholat langsung tadabur alam. Ya tenda yang lain. Tuh tenda kita. Seru ya? Habis tadabur alam ya? Iya, alhamdulillah. Dapat hikmah.
Takut pipis. Tadi pipis gimana? Alhamdulillah. Itu pertama kali pipis di alam. alam bebas. Bener-bener. Langsung kepala ya. Oh iya, dulu aku waktu kemah tuh ada kamar mandinya loh. Nggak ada. Kepleset. Untuk ora dipatok. Aku yang mau berdiri ngono. Si Fahri pipis takutnya bah dipatok ular. Oh, sama aku juga. Tuh, lu doang Din yang slow. Dia nggak kena kaki sama sekali, aku mah kena. Kamu kena? Enggak. Ya udah. Gue doang berarti ya. Udah pro lah. Ini kita nunggu apa ya? Air buat aku. Anteng. Wow, senggol kowe meneh iki panas ki. Iya, Re. Wes. Wes ndit di. Wes iki. Terus deh. Ya wes energimu di. Matanya ya, Ki. Thank you, Faris. Mana? Kepalawangan di bawah. Aduh, poni jamet. Biar face ya shy. Kita mau nyari spot-spot yang cute sama sunrise, golden hour. Take over YouTube Fahri. Ini bunga yang dicari si Dinda. Apa namanya? Ya nggak tahu. Nggak diingat. Nggak usah sampai apa nah? Palawangan ternyata. Belum. Pas turun kalau kurang mah. Ya Allah. Tapi gue udah pengen dicuci pakai tisu basah. Halo. Sekarang udah jam 9 pas, 9 pagi hari Minggu tanggal 3 ya kalau nggak salah. Tanggal 3 September. Dan kita udah mau siap-siap turun dari Gunung Prau. Ini sekarang lagi packing-packing. Semuanya udah dikeluarin sih sebenarnya. Karena itu udah di luar semua. Tinggal matras satu sama lipat tenda. Terus kita turun. Ya, toh camping sudah selesai guys. Kita masih bingung akan turun lewat Wates atau Kota Banten.
bakar. Iya nyangkut nih. Tuh, dicopot dari sini. Ini. Jauh lagi di situ. Gue dorongnya dari sini. Jangan. Atau ke sini. Iya putus. Coba dorong ke sini. Kamu. Aduh, ini Bu. Dorong ke sini. Sosokan cucut-cucut, kalau nggak ada kamera juga panik. Guys, kita lagi bongkar muatan. Muatan ya. Bongkar rumah kita selama 1 malam. Nah, yay. Sakit loh. Udah 5 orang yang ikut lomba. Pink sama lu ya, Pink? Sama Pink. Safira. Lu belum bikin. Itu sama Pink. Jangan tiba-tiba lomba. Guys, sebarin guys. Udah abah buang lagi ya. Gak usah banyak-banyak, Ros. Nggak apa-apa. Mari. Biar aku nggak punya kewajiban bantuin kalian aja loh. Oh gitu. Terus kita tuh jadi harus Ininya nih. Guys, ayo guys, makan. Tarik Ci ke sana. Kenapa harus dipulung sih? Diinin aja. Lipet dulu. ya udah coba aja yang penting segini masuk. Lipet. Terima. Gue pengembang harus diinjekin. Ya Allah, jam 10 udah ini turun nih. Nggak, Kodin baru. Iya, setengah 10 malam. Ya. Ini di gunung ya pasti ya. Muatingnya pengen kesini. Kan tadi yang kita ukur sini. Kotor-kotor dah. Masih. Gak bawa bab, Masaknya nggak mau dimasukin ini. Boleh. Oh, boleh. Yeay, itu main cepet. Aku kalau ngulung ini lama loh. Ini. Oh iya. Ah, keluarin dulu. Ya sudah, tempelin aja langsung. Udah. Untuk kok tepu ya. Belum selesai Mbak ini. Ya, lipet aja langsung yuk. Bentar dong, jadi biar tahu ukurannya. Nih. Kalian deg-degan ya, takut ditinggal bis ya. Kurang ajar ya, Besok kayak kerja, Bu. Ke rumah aku aja yuk. Mending bali oma aku rih. teman-teman muda Kempo, kita akan kasih sesi puisi lomba puisi. Gini. Ya nggak apa-apa udah. Mari siap-siap. Hadiahnya digantung. Oh. Hadiahnya digantung tuh.
Nggak usah taruh bawah. Udah baru taruh bawah. Faris dan Dinda emang the Kayaknya best. naksir sama Ratna deh. Ih, bisa Siapa sih? Mas kemarin. Sendi? Mas rental. Ya, kabeh naksir. Benernya turun motor saya nih ya. Dia yang pegang. Lu gimana toh Din kok Soalnya menyerah? kalau turun sana nih kita naik dulu nih. Kita kudu naik dulu. Ini juga udah bocor. Iya kali. Yeay. Itu yang lurus. Ini taruh di punya kita. Almost done. Packing, balik. Oke, Mon. Oke, packing sudah selesai. Tada, udah tinggal jalan. Mungkin kita jalan jam 9.30. Ya 9.30. Ayo kita. Ini tempat camp kita Guis. Masak. Sendal. Nih. Camp area Cemoro Tunggal. 2520. OTW balik. Yeay. Dadah, kita mau OTW balik. Jadinya lintas. Tau deh nyampe Minta ini berapa. aja, tinggal minta. Kotak banting. Bajel. Di sini. Harusnya kalau kita turun lewat yang kita naik itu kita ke sana. Tapi kita ke jalur yang lain. Iya. Kita atas dulu. Balik lagi. Ya. Padahal nggak lewat sini. Iya ada sampah. Ya ilah muter doang aja. Dari. Wow. Jalan. Kok teteh sih mbak? Nyari bunga banget ya, Din? Wow, Telaga Warna, guys. Kalau Patak Banteng emang begini ya, Din ya? Treknya beda banget sama Wates kemarin.
kencing nanti. Ini lagi ada aja. Tadi habis tangga batu apa, Din? Tangga batu. Itu akar. Terus habis itu? Habis akar nanti nggak tahu deh, kayaknya pos air deh. Habis pos air udah nggak terlalu jauh. Terima kasih ya interviewnya. Ibu, habis tangga akar apa, Bu? Nggak tahu. Sampai Mau bikin hangat. lemah. Titik sih. Tadi kita lewat situ, guys. Mantap. Fix. Jalur akar. Hayati lelah. Oh iya nih akar semua coy. Aduh. Sopi ingin yuk. Gusti Allah nek menciptakan. Berarti nyebut apa? Bilang Gusti apa? Allah nek menciptakan nih sopi kayak ngene. Masya Allah. Sholat nggak boleh telat ya? Siapa yang mager wudhu akhirnya tayamum? Aku dingin Mbak Bude. Ayo Bude. Agak tinggi ya Bude. Mak cegluk. Angel. Ini ngapain video? Iya, ala-ala kita akrab gitu. Boleh. Kenapa? Nggak terima akrab sama gue. Ini mager gua. Capek. Yuk guys, Yuk. biasanya kalau dari Western tuh nggak ada yang mau verifikasi. Lal. 5 cm lah. Hai. Udah sampai. Udah terlihat ya, itu apa? Satu. Yakin. Bangga. Selamat. Untuk diri sendiri. Ya, congratulations for myself. Din. Kan dari pos 1 masih turun. Sampai Din. Belum, Riz. Oh belum? Ya ilah. Gue udah selebrasi Din. Sombong lo, Din. Din. Ya. Kita udah selebrasi, alhamdulillah Din. Ya, belum nyampe kuis. Oh ya udah. Oh ya udah. Bisa yuk. Bisa yuk. Dan tinggal turun beberapa kali. Pos 2. Itu tulisannya. Udah yuk. Bye bye. Gunung Rawu. Alhamdulillah. 1, 2, 3. Senengnya lo aku. Pelarak meneh. Ah, iya. Mau teh hangat manis sama es teh manis. Iya. Tapi gulanya yang es teh gulanya dikit. Gulanya dikit. Kasih Bu. Widih, subhanallah langsung gorengan loh. Coba lihat gorengan es teh. Enak.
Jadi lupa ya kemarin nanjak. Lupa. Capek banget. Bakar lemak isi lemak lagi ya. Tapi yang penting udah kosong. Oh, tempe dieng tuh tempenya kecil, tepungnya kanan kiri tuh banyak banget. Mendoan. Mendoan tuh nggak gini Din. Ini apa? Ini tempe goreng biasa. Mendoan tuh kalau tepungnya Masih selamat rezeki. tepungnya belum terlalu matang. Ketah. Anginnya tetap dingin. Rata mana? Udah mau sampai. Akhirnya sampai di ojek. Yuk. Din, ini tuh kayak pos 1 gitu nggak sih? Hah? Ini kayak pos 1 gitu nggak sih? Apanya? Pos, oh nggak ada angkanya ya, pos 1 gitu. Ini ada kok. Itu pos sikut dewo. Harusnya ada angkanya tuh. Gue mau apa kan gue? Yuk kita langsung ojek. Oh, lu mau lihat isinya ya? Iya. Ayo masuk yuk. Sampai jalan. Akhirnya lo udah lihat ojek lo. Gorenganku bermanfaat. Yuk. Ayo Kon. Ayo mas. Ini garing mau taruh depan Mas, apa aku di bayar sama ini ya? Apanya? Mau taruh depan. Taruh depan bisa? Nah, ya, sambil video kan enak. Di jalannya bisa pelan. Sip. Mas, ngikutin ini sama ini ya? Oh, Soalnya siap. bareng. Yuk. Ya? Siap. Mas, lihat. Santai aja kalau bikin video biar bagus. Apa mas? Santai aja kalau mau bikin video Iya. biar bagus. Kita upload di YouTube. Oh. Terus biasa ya. Ya. Kalau jauh nggak wajib, kalau hujan. Ya, mas. Hei, Joli, ikan atau? Saya besar loro sih. Naik gojek. Wes sisan apa ya? Iya, sisan. Ayo, wes. 70 Mas, lewat ini. Makasih ya, Mas. Yeay, kita sudah di base camp Patak Banteng. Terus kita ke mana? Masih jalan lagi ya, Din? Dari base camp Patak Banteng, tadi kita harus jalan kaki dulu, kayak ke depan gang gitu, ke jalan raya. Bentar sih, nggak ada 5 menit buat nyari elf ke terminal.
atau bis kecil. Ini dah. Oh iya, terminal Amdalo ya, Pak. Mari. Masuk aja masuk. Tasmu taruh belakang Riz, sama taruh sini. Ini kenapa ditaruh sini dah? Biar tinggi kali. Belum buang sampah. Oh iya. Ya biarin. Cacat banget ya. Udah naik. Belum tentu langsung jalan soalnya bapaknya. Oh iya. Rata nggak beli oleh-oleh Rata? Di terminal aja ya. Tadinya aku juga mau beli karika di situ cuma jauh. Naiknya jauh. Saya ketemu bis. Panas. Jadi guys, kita gercep banget langsung ke terminal karena 2 orang ini mau pulang. Kerja. Saya juga sih. Aku mau bobo. Dan bis mereka sekitar jam 4. Kalau mereka jam 4 belum sampai terminal, bye-bye. Ini jam berapa? Setengah 1. Sekarang jam setengah 1. Pokoknya ekspektasinya jam 4 tuh udah di terminal. Sebelum jam 4 lah. Kita naik bis kecil. Sekitar berapa harusnya bayarnya? 25.000. Tadi ojek itu 15.000. Kita sudah menunggu sejam di bis ini. Keisi, belakang keisi, tapi belum jalan-jalan. Ini 2 menit. Ayo, Pak. Kita masih sepi ya? Udah. Aduh, jangan Pak. Musik apa deh? Saya kan nyampe terminal. Nunggu bapak ini yang kedua. Aduh, jangan deh udah. Gak ada yang nungguin lagi kan, Pak? Enggak, udah. Nungguin Anda ini saya ini. Kapan yang berdiri, Mbak? Mohon maaf, mumpung lagi macet, Mbak. Mas, keuangan, Mas. Mbak, maaf ya, mumpung lagi. Hati loh. Kata Din.